at will. De packt 37. Und man kriegt die klor. Jawohl. Let's go. Quick! Der Panther 2. Der Luchsi. We are ready, sir. Enemy in sight. Colonel? Und Luchs, wie schaut's aus, merkst du was? We are prepared. Start the engines. We are ready, sir. Start engine. Ja gut, man muss die Raketen schütten, gell? Da ward er gleich fort. We are ready, sir. Start engine. Da kommen die extra Runden noch. Papa gar nix. We are prepared. Attack! Attack, Buam. Von der Seite geht, dann is er gleich platt. Start the engines. Jawohl. Die Damen, sauber geklärt. Quick! Let's go! Ein Panther? Wie passend. Colonel? Quick! Transport ready. Any orders? Hurry up. Transport ready. Where to, sir? So, der Mörser packt mit drauf. Any orders? Hurry up. Colonel? Quick! Ja, marschieren wir da hinten ins Wäldchen. Artillery ready. Oh, die Reichweiten, ja gut, bescheiden. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Come on. Ready to attack. Ready to attack. Quick! Stehen die da hinten? We are prepared. Weil dann komm ich von der rechten Seite, oder? Oder direkt von vorn. Here we go again. Hey, Panther, wo möchtest du hin? Jetzt is er fort. Colonel. Let's go. Fire at will. Oh Gott, der ballert da rum. Quick! War ein guter Plan. Quick! Ready to attack. Let's go. Eliminate them. Aber kurz vor seinem Tod. Einer hat er noch getroffen. Quick! We are prepared. Here we go again. Jetzt, wenn ich komplett von der rechten Seite komme. We are ready, sir. Got it. We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Ready to attack. Ready to attack. Let's go. Ready to attack. Let's go. Wo suchst du mich de Wagen? We are prepared. Oh, de schlägt mich uk nich. Ready to attack. Colonel. Let's go. Bei de Buam do. Drei do hinten noch. Ready to attack. Let's go. Ja, hier, Sturmtiger. Schau du vorbei. Unit prepared. Unit prepared. Understood. Freunde, Risiko. Wir rollten über den Acker. Attack. Start the engines. Okay. Okay. We are prepared. Oh, das is Ding. Der Nebelwerfer. We are ready, sir. Go, go, go! Aber bumm, wir haben den Königstiger noch. Unit ready. Go, go, go! Hey, grad die schnell die Panzer, gell? Ja gut. Also Monaco Schanzki. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Ready to attack. Er muss wieder mal ein bissel durchschleichen. Oh, dort war der Sniper. Hast du einen? Einer steht da drüben. Colonel, let's go. Let's go. Unit ready. Colonel, quick! Let's go! Ja gut, kann bis dummer gehn un schießen die Damischen. Aber ich sag dir eins, wir machen jetzt eine Pause. Oder wenn wir das nächste Mal dann das Dorf erobern. Pass auf, da sind alle bereit, oder? Bis das nächste Mal. Unit ready. Pass auf, dann so, wir probieren es ein bissel anders. Der Panzertrupp ist domat. Wie schaut da unten aus? Da hat man noch Infanterie. Artillery ready. Hätt ich einen Nebelwerfer? Artillery ready. Aber die Reichweiten halt in Grenzen, gell? Beim Nerv. Transport ready. Die wär's bei mir davon. Transport ready. Die stehen da rum. Let's go! We are ready, sir. Und die Panzerlein, die warden die Kleine, gell? Ich glaub, die brauch ich domat. Moving on. Bei der T2. Die von da auf. Come on. Und dort hinten, was hat er noch? Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. M24, wie viel? Zwei Stück oder was? Go, go! Colonel. Let's go! Sappers ready, sir. Transport ready. Pass auf, die warden wieder voll, gell? Ready, sir. We are ready, sir. Ja, ihr Panzerlein. Ihr wollt mit da her. Got it. Denn mein Plan is, ich werd einmal umsausen. Also quer um. Und nur so abräumen, was ich find. Weil wir haben ja herausgefunden, wenn wir direkt reinfahren, dann sind wir dran. Anti-Tank, warte mal. Die steht bei Dörfer. Falls runnerkommt. Artillery ready. Ist die Reichweiten groß? Halt die Grenzen, oder? Hätt ich voll eine reingesogen, Alter. Sehe ich jemand da her? We are ready, sir. Moving on. Da stehen noch die Sniper rum. Wo ist mein Waffe? All mein Sniper da rum, den hab ich zerlegt, oder? Die arme Sau. Ja, brauchen wir ein bissel Geduld, gell? Gleich haben wir's. Transport ready. Artillery ready. Da ist immer der Mörser. At your command. Fähren wir den auf. Repairing. Transport ready. Moment, da ist der Sniper. Where to, sir? Der Sniper, die Rückkehr. Unit ready. At your command. Da sind wir mit der Munition. Repairing. Ein Sturmding ohne Munition. Meistens schlecht. Ready to attack. We are ready, sir. Ja, pass auf. Die Panzerlein alle auf die Null. Unit ready. Und auf die doch. Moving. We are ready, sir. Any orders? Bei die Munition, die frisst er, gell? Unit ready. Ready to attack. Any orders? Der dort unten. Wo steht er da rum? Any orders? Go, go, go. Tractor ready, sir. Ready to attack. Pass uff, zwei Mann oben. Quick! Die krallen sich die Kanone. Quick! We are ready, sir. Halt mal die Lage ruhig. So, da war's da gleich mal. Die Speiernummer. Transport ready. Meine Kanone. Stell dich mir du her. Where to, sir? Any orders? Go, go, go. Transport ready. Transport ready. Und der Raketenwerfer, den stellt man da her. Where to, sir? Transport ready. Wobei, den da her. Where to, sir? Transport ready. Come on. Artillery ready. Bei der Reichweite. Oh Gott, grad mal her. Da trifft er nimmer eine. Die Schlump. Ready to attack. Und Bombe schon nass. Hat er noch nicht unten. Transport ready. Artillery ready. Bleib, die schauen mal ein bisschen durch. Transport ready. Come on. Artillery ready. Colonel. Quick! Bei der Munition, 16 Schuss, gell? Passt schon. Die steht bei Dorf. Aber Freunde, jetzt schlagen wir zu. Unit ready. Go, go, go! Mit dem flotten Panzertrupp. Ja, da werd ich mal. Schick mir einfach hoch. Da wird noch eins zugehen. Transport ready. Den schick ich da durch. Mal schauen, was er sagt. We are ready, sir. Und ich gleich hinterher. Eliminate them. Aha. Da wird geballert. An die Ecken. Ja gut, das sind die Nebelwerfer, gell? We are ready, sir. Go, go, go! Aber ich sag mal, scheiße. Moment, nein, Luna. Ich war schon mal nix. Denn der Plan war, dass die weiterfahren. Transport ready. Moving. Unit ready. Moving on. Alter, wir voraus, hinterher. Ready to attack. Quick! Transport ready. Wenn er drunten drat. Jawohl. Unit ready. Got it. Start engine. So, das war halt ein Verlust eines Panzers. Transport. Aber dafür hab ich jetzt das Geschütz ausgeschalten. Transport ready. Da sollen wir grad eine Route planen, dass er grad a Runden drat und dann wieder zurückfahrt. Transport ready. Weiter, das wird speichern. Transport ready. Kumpel, geh mer her da. Your command. Den einmal reparieren, gell? Dann schick ich noch mehr Vieh. Weil den loss ich einfach nochmal da durchfahren. Ich mein, sie verballern ihre Munition und die Kleinigkeiten nicht dumm. Ready to attack. Let's go. Du schau mal noch. Aha. Also bis da oben trifft er. Sappers ready, sir. Hurry up. Transport ready. Ready to attack. Und was spricht er da? Also ein bisschen plätschern, geh nicht los. Quick! Transport ready. Pass auf. Mein Jeep, der fahrt jetzt bis daher. Und dann wieder zurück, oder? Tät ich sagen. Ready to attack. Quick! Scheiße, der Sniper. Transport ready. Come on. Der war der Sniper meines Vertrauens, der mich erledigt hat. Du, geh mal, Alter. Move it. Kann ich da runden? Move it. Move it. Jawohl, Mann. Come on. Fire at will. Transport ready. Let's go. Und der andere da, hat er liegt. Transport ready. Ja gut, die schießen scharf, gell? Bei der Tor hab ich noch. Transport ready. Schick mal da in die. Move it. Mal schauen, was er sagt. Transport ready. Oder machst du die zwei? Move it. Hallihallo. Fire at will. For liberty. Let's go. Transport ready. Transport ready. Move it. Colonel, fire at will. Transport ready. Move it. Transport ready. Ready to attack. Let's go. Colonel. Eliminate them. Ready to attack. Ja, pass auf, Mann. Die Mörser san futt. Artillery ready. Transport ready. Yes. Ready to attack. Let's go. Raus die Pak, du. Artillery ready. Oh, Scheiße. Da is Sniper am Start. Mecht da hinten schon. Jawohl, Herr Oberst. Transport ready. Also, da hinten steht noch, gell? Der wird die Topfer. Unit prepared. Das vierte Trüppchen. Transport ready. Schau mich noch. Moving. Transport ready. Moving. Transport ready. Aber der Jeep, wart einmal. Hey, mein Letzter. Ich glaub, den machen wir mit die Panzer. Sappers ready, sir. Du, geh mal da. Jawohl, Herr Oberst. We are prepared. Artillery ready. Unit ready. Alle Panzerlein, seid bereit. Virido, wir stürmen. Understood. Here we go again. Der erste, Vorsicht. Attack. Ja, da hab ich einen Panzer verschwendet. Pass auf. Den gönn ich dir nicht. Unit prepared. Here we go again. Artillery ready. Unit prepared. Aber bumm, jetzt die Schicht im Schacht. Here goes. Ja, meine Panzerlein, die brauch ich noch. Für den Sturm auf die Stadt. Wer schießt da noch? Got it. 9 nur. Moving on. Was sagt der Bunker? Okay. Here we go again. Fire. Stop! Pass auf, ich tät mal sagen, der is säubert. Schön auf der linken Seite auch schon. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Ready to attack. Pass auf, die Buschen dort unten. Die schickt mir durch. Quick! Und wir brauchen We are prepared. Die Bumm do. Die brauch ich do mit.